Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo aming nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kung magpablawag itinembag nga bigat, katakay aming sangapada, bigat aldaw malem, papagayam. At padanan nyo, di pagkasalitaan ni Rosana, nga napauluan, summa cum laude. Iti panangin surat, panangurnos ni Saldi Codal, iti barangay 8 sa Nicolas, Ilocos Norte. Mantes nga roti amin papagayam, pag-share di programa tayo, ha? Share. Sagudayin nga roti surat, pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Rosana nga napoluan, summa cum laude. Iti pa nang surat ni Saldi Codal, iti sa Nicolas, Ilocos Norte. Dear Manong Nemi, nasakit tinakem ko idi agturpusak idi sekundarya Manong Nemi. Nakamisug-sug ni inang kabayatan ng income sumagpat iti tablado tapno awatek ti sertipiko ti panagturpus ko. Abay nga nakamisuot ni inang. Nalabit Manong Nemi gabuta awan man laeng iti maawat ko nga pamadayaw iti na nga nga pwesto iti naangay nga recognition day. Ilinto tanangato met Manong Nemi iti gradok iti academic. Amo ni inang Manong Nemi ti problema. Wen, amo ni inang nga problema data. Tagalpasan idi nga namuak nga awan tinamagunod ko nga pwesto iti recognition. Nagsangsangit ak Manong Nemi. Inay-aynak ni inang. Keta, inay-ayonak. No pala osendeg sa o Manong Nemi ka siyak kumatirumbeng nga deserve agas valedictorian. Mapayakas tamat yan tinagbaling nga resulta at ranking Manong Nemi. Sangkadi at tinangato nga quizzes ken examination results tirumbeng ko mga pagibasaran. Akanaig iti participation iti kunada nga extra curricular activities. Diya ka mo Manong Nemi iti maikagapo no apay nga sa anak nga nakadanon iti top 5. Diya ka mo. Oray ko mati maudi nga pwesto kumamot kasi iti kunada nga third honorable mention. Manong Nemi, nalabit nga adda na aramid nga favoritism in part of the faculty members. No saan ko mga siyak ti valedictorian
Ora ko mga salutatorian Uno sangkat first honorable mention, uno second honorable mention, uno ti kunada nga third honorable mention. Sakbay idi manong name ti evaluation. Napigsa idi ti determinasyon ko nga deserve iti anyaman kadagita nga saad. Ngem anyat na pasamak manong. What happened? Nagbalinak nga ordinaryo laing agturpos. Huwen, manong name nagsakit. Kadagita idi nga panawen manong name kat mapaspasamak pelang ti kunadang home you know, what you know. Oo. Kahit ko nga sawen, no awan ti mabalin mo nga estudyante, no aggapu ka lang ti nakurapay, no awan ti maited mo nga donasyon, uno saan kat donasyon o project, uno awan ti maited mo nga pasulsul, pasuksok, kaya awan hindi ti maghanap mo manong. May baba, kat may pisok ka, iti kababaan nga pwesto. Nasakit nga awaten, tagdadata idi nga kinapudno manong nemi. Kaya nagpeso manong nemi nga mapaspasamak dayta nga discrimination. Nagsanasangit ta kasi mangpet iti balay mi kada idi nga panagturpos ko. Saan nga kaputan nanumuti sa gana apaala manong ta nakamudaag la pansit can bread with sandwich with chicken sandwich manong sa adako ngem ti pagsain na kan unay tiriknak ket ti awan ang nagunod ko iti academic award nilang aminin na ya anjala ket di aminin aya ti biag tinakurapay manong hay nagpupuka kiti silid ko manong nemi ngagsangsangita ngiging gapi nung kanyanak ni inang Rosana nagkuha mo na ako rumuha ka na kito may musang mo na kiti sa nga ilim kinuna idi ni inang uwi ni nang mga kaon na umaya kaon sangsangit ka manin anak nabalasan ko. Bayamon dahil ang problema. Tinasken, ituloy mo ti agadal. Ipakita mo akabailam. Ure na kurapay ti panagbiag tayo, anak. Kari-karik balasan ko. Nga pagadalan ka iti kolehyo. Manalon dagiti drakkel ko manong name makital-talon dagito iti nalawang at talon dagiti agserrano iti lugar mi. Agnaed kami ti asideg tinangato nga bantay bani. Dua kami lang nga bunga di kiti trakkel ko manong. Siya ni ading ko nga Melba. Ada idin iti umuna atukad sa gondaria. Naragsak ti kasasaad mi numampay biyag ti marigrigat ti level iti panagbiag mi. Huwen. Marigrigat kunak manong nemi ta saan mi nga kapada dagitay daduma. Ado iti awan kada kami. Ado ti kurang nga awan kada kami. Nga adda kada iti daduma. Nanumuti ka sa saad mi manong nemi. Ngem naragsak ti biyak mi dito'y away. Malaksid nga natalinaay, awan ti kabusor mi, nawaya kami nga mangaramid iti kayat mi. Kayat ko nga sawain manong nemi kas kuma ingkam panagtarakkan iti tingwen. Kasi iti baka, nuang, baboy, kalding, pato, manok, kanda dumapay, nga mabalim mi nga irapin, ti ingkam panagtalon manong. Naimbag ti biag, iti kasasaad mi iti away. Malaksid, iti ingkam panagtalon, panagtarakin iti dingwen, adupay manong name iti ingkam maimula, nga mabaling nga lakwen, nga purusen. Wen, mabaling nga lakaen mi nga purusen. Nga agserbi nga si daan, nagimas tinateng, na naroon no kapurus, kanat natin man. No kastoy nga panawon ti tudo, te kunada nga nepnep, ado ti mabaling nga maala nga si daan mi dito, manaw, peso data. Kas kung maititukak, la, bato-batog, ula. Kanada pelames kadagiti lungog, kas kung maitipaltat, dalag, gurami, kuryat,
Na mas pa kuryat. Kanda dumapay manong nemi. Ararawan pa ya. Ado pa'y tagba agtubo nga bulong ti balangeg. Wow. Parya pa ya. Saluyot. Kadagidi bangkag manong. Umdas met masapulan na kita nakkel ko tinda pa nagtalon. Nakaipundar kami manong nemi iti 2 grados asamento nga balaymi. Napalitadaan met. Wan manong umdas kada kami daytan. Naimbag tanan siya at digiti apo iti talon. Ta impalubos da manong nemi nga nangiparakder kam idi, nangiparakder datatang manong nemi iti balaymi. Nalabit, amo digiti apo mi iti talon nga adda karbengan mi nga mangtagikwa iti sangkapirigis nga lute. Nga maikisay tinalawa nga parsela ti daga. Pagbalayam kumarod nga makitaltalon ng ti kagbalay jay matlaeng nga daga nga pagtaltalunam sa angga di manong. Wan tayo ti panagadal ko ti sekundarya na amuak ti programa de Diyos ti alwad na nga Presidente Ferdinand Marcos Sr. A Land Reform Program tayo Republic Act 27 na kuna ti kastoy. Decreting the emancipation, tama ba? Emancipation of the tenant from the bondage of the soil. Oo. Akayat nga sawen manong nemi dahi tagalenteg. Nga masapul nga maikan iti labor ken waya-waya para kadagiti agtalon. Dagitay mangsukay iti dagamanong. Nga mangilatang ida, mailatangan da iti libre nga pagyanan nga pakaipanakdiran dito'y nga balayda. Ken karbengan da nga katangen tay apag kapito nga beddeng tinaga itinda sukayen. Adareta nga linteg manong. Babaen iti umiso nga balor wenno kantidad. Tay kunada nga market value manong. Nga ikeddeng ti gobyerno. Dahil ti amok ken naadal ko manong nemi. Iso nga datayo nga manalon. Rubeng na amu tayo ti kalintegan tayo. Ya? Kalintegan tayo iti dagang intay paggrigligatan iti naunte nga panahuen. Naglaing kan. Dapat balirtoryan ka ang peso. Kabayatan ti wanagdakkel ko manong nemi nang runa iti dumakkelakon. Manong nemi. At siyempre akit pumintasak mo ta kabayatan ngagbalbalasa nga mano, di ba? Ganadakon ti sekundarya ingumes ko tinagadal manong. No pa'y adamit lata paset ken panawen mi ngagkabsat nga mapan natumulong iti taltalon. Kabay laki din tagluto iti agserbi at haraon mi manong. Iso pa nga saan nga obra ni inang. Pasari agkuyog kami kini ading komelba nga mapan mangidanon iti pamigat wano pangal daw datatang kini inang iti mismo akataltalunan. Taanda abong-abong mi iti katengaan tinalawa kataltalunan iti lugar mi. Ama nagpintas nga buyain. Nagpintas nga subyan deta nga. Adda abong-abong ti katengaan ti taltalon. Apo mapangkasadya mangal daw, di ba? Kitsadya iton manong nemi akalang lang kami nga mangan. Ano san mi ate adang pagsasangawan mi. Ngayon siyempre, paborito ken magustuak mo tao. Mabugustuhan mo dagiti pamilyak, dagiti may isaga nga taraon. Dagiti inabraw nga marunggay, ken saluyot, nga nasagpawan, nga naparabawan na tinuno nga dalag, apaw. Sa magipis itak to day kamatis, ken buguo, nga nabuguongan, kamatis, ken nabuguo, aglalo nabuguong kung mga ipon. Umdasen manong nimi ang pagpasaran mi, ken ni ading ko iti talon. O na pagpasyaran mi kanak kuma. No palausen, teksarita manong, tiyak unay makapaspasyar idi iti sentro. Kaduan na dita, ti pagadalan ti trungek. Sa kalpasan ti klase, kat agdiretso kami nga agawid iti kapsat ko. Kasta manong nemi, ti tayak, ti kasasahad, ti panagbiag mi. Iraping ko, ti agbasa, ti asignatura, no kasta nga adda obrak, manong nemi.
reading and review while doing my work. Deta tigalad ko manong. Tadi kasta nga, kasta ti kayat ko. Kayat ko ti makaadal. Adamat arapahap ko manong. Sa sindo ko mga mintaon arapahap na. Kuhan manong nemi marigrigat ti kasasad mi nga adamat arapahap ko iti biyag. Kayat ko amaragpat ti adal. Ket agbali tumet ti kasasaad ti panagbiag mi. Kasta ti adda idi iti isip ko no panungot ko. Isunging guide ko ti nagbasa. Awan ti sabali nga nakaiturungan ti matang ko. No di ti adal. Kaya tutulong iti balay, kaya iti taltalon. No pa adumat na giti babaro manong nemi mang sutsutil kanyak. Nga napintasak ka no. Kayang ingas ko kano ni Ann Curtis. Wow! Kayang Jack mamati manong. Ubingak pa ititawin ko nga 16. Jack pa'y kayat ti bakinubyo. Awampay ti masao nga. Awampay ti masao nga bokabularyo iti day tamanong. Tay konada, 16 never been kissed, never been touched, never been blah. Husto mat ngagpaiso manong. Ori sidag ti bantay ti lugar mi napintasak ka no. Kahit umis-isa maka pasaribuyaik man ti pagkabuklaki ni Sarming. Wow! Nagroon ng kastang digdigo sak manong. Nung digdigo sak, kalagsabunak. Gat kasla mabuy-buyak mo tilangak. Sa bunak ti barokong ko, nagpindasin di sukog na. Dagiti na si pukel nga legs ko. Sa ako sabunan, manunemi, tinagbaitan ti legs ko. Siyempre, kasla ko lamang mangig. Dagiti bagbagada nga, nagpintas ka, Rosana. Baga sa nga Rosana Roses, ti bagada nga ikas ko. Ni Ann Curtis. So na lang tajak kayat ti dakil tingiwat na kaslaki ni Ann Curtis. Huwan manong nemi. Kahit nagturpos sa kiti sekundarya nga awan tinubyok. Diyak kayat asirken ti kunada nga ayat aging gana nga diyak maturpos ti karera nga kayat ko. Kasta ti promise ko ti bagik manong nemi. Kasta ti inkarik. Nga nasakit tinakim ko idagturpusak ti sekundarya jak impagarup nga mapahaay ti arapahap ko nga makagunod iti valedictorian. Uno salutatorian la kuma, uno first honor, uno first honorable mention. That's unfair barong naimi. Sayang dadong sakripisyo. Napanandig iti test examination nga 195 kaya nagiti 50-50, 40-40, 30 over 29. Almost perfect. Dagiti quizzes kin midterm, final exam ko manong. Paunay maten. Ngayon saan nga day tama nung naimi. Di mangitunda kanyak tapno maupayak nga agadal. Nagbalingkid din nga karit kanyak tapno ton uyak terapahap ko. Kadagbaling inspirasyon ko. Ken karit dagita nga basit apan nakapahay. Basit ko nak. Tarumbeng arakupen ken sangwen day nga karit. Amok. Adadan tupay. Adadun tupay dudumteng nga panubok. Ket kasapulan tinatibker akalasag. Kalasag amang saranget kadagita nga karit tibiyag. Kasapulan laeng ti napintek nga determinasyon. Have faith in God. Sustain our faith. Huwag manong nemi. Kaya tuloy ko ng karkarara gayon daw dawat iti ngato. Iti parabor kan bendisyon ti Apo. Huwag manong nemi. Sabi ko ta iti panangitulo ko ti panagbasak. Agbalegyak ko Kaya dumteng to. Manong nemi. Kaya magunod ko ti supapak. Kaya ado hagagagat kan an-anos ko. Ingkarigatan dagiti rakkel ko nga inted ti kasapulak nga agadal iti kolehiyo manong nemi.
Ket simbrekak iti sumarno panaglukad iti klase kalpasan di nagturpos ko iti sekundarya. Nangalaak iti Bachelor of Science in Pharmacy sa Mariano Marcos State University, Batak City. Ket nagkaserak sa ili manong nemi. Iti asideg metlaeng tinasaw nga pagadalan. Nagkaserak ili pala idi sampay lang ang syudad. Nung daduma manong name yung pampanunot ko ti kasasaad ti estado ti panagbiag mi. Saludsudak no ko iti panunot ko, saludsudak iti bagik. No adda nga taomdas sa kasapulan, uno kwarta nga gastusen iti panagadal ko. No iti laeng panagtalon ti pagtaudan ti kunada nga source of income ti pamilya. No kasta nga umay sumarungkar da tatang kiniinang iti kaserak. Adda tayo umay da ipan, nga mabaling ko nga usaren, kas agserbi para iti taraon, kas kuma iti nateng, karne ti baboy, tinuno nga palta, tamo, nagimasen, kinuan niya lititan manong, nga mabaling nga pagnayon ti kasapulan. Ina, balasan ko, musta ka? Inla ko mitay duwang nga panakilan nga baboy, siyempre, adda usaren nyo nga agbasang agkapsat. Impagtulang nga malpasti panag-aapit, dagiti pagay, dadan tumatlaeng nga nawadwad nga usaren nyo, anak. So nga kami ilako dagijay nga panglakaan mi nga agiremedyo. Isut serbida nga nga tartarakan kami, anak. At damat ka di pa isang kabasit nga urnong, kinunan ni inang manong. So nga, ipasdek mo at agbasa anak ko. Kinunamat ni tatang. Di ka pala makinubnobiyuwen, insurdumat ni inang. Nimat inang, dahita kayo manin, sungbat ko. Alala, sige ganat. Palagi pang kalaang, barasan ko. Amom, no kayat mo ti dumngeg, iti pamagbaga, sikan tumitlang tagimbag. Uninang, mawatan kayo. Ikarik, nga aramidek ti amin. Aramidek ti kahit ko, nga kayat yo. Ay agdamang kami balasan ko. Amo ka napasnek ka nga gadal ngam kas taganak, obligasyon mi kitain ti pagibagan nyo. Panangi gagami kada kayo iti pagsayatan nyo. Alawan? Liklikan nyo ti anyaman na panakasungsong, iti anyaman na may ikaniwas nga aramin. Laustunan bakit? Nagpakadatan. Na mga sumangpit ni Rosana sa Jebalay, nga awan ti madatgan na. Napi ka ni Rosana, kat ni Rosana at kasangsangot. Ay, gawar ka nag-mistake ka dyan nagsurat. Ni Melba ko naman. O, ni Melba. Yakapsat na. Sapsupay alaing kami nga ro da malasan ko just tibang trabay kang ka. Di mo liplipatan na kanayon ti agkararagwan. Uwan inang, yaman na kada kayo. Ti ananos ken parang ipatatagyo kada kami nga kapsat. Kinunakmet manong. Kat linidlid ko, ti tumrem nga luwak. Tears of joy. Kapot talagang ikalikagom, di kita naganak kanyak. Naganak kada kami manong. Nga aramiden, ti amin na pamuspusan, tapno di kasta kita, mapaadaldak. Manong nemi kasta ti mapaspasamak aging ka nagtultuloy tinak panagadal, nagbaling inspirasyon ko manong nemi dikit naganak kaniya. Adak idin manong nemi ti may katlong atawen iti kursok idi tada nasang ilik iti kaserak. Dagiti bats ko iti high school. Dasusan, mitsi, kanda dumapay. Mga bats. Hala, naisarong kayo man dito kaserak. Amay. Bagman tamalagibdak. Awi sandak ako mga bats. Awi sandak? Ito'y, umatender iti alumni homecoming sa alma mater. Siyempre, ginagapan tayo. Alumni. Sa na nakabanunot ka na sa dyan nagturpusan daw kayo. Kinunan ni Mitzi. May palagip kanyak manong na imi di pa nagturpus mi. Simbang sakit di panunot ko, tinapasamak ka di
panagpili di kiti faculty member, iti awardees, iti academic excellence. Kung naktiisip ko, sabi ko mga makipartisipara kiti atang alumni. Sorry, Bats. Next time laing umayak. Hala? Sabi kasi lang, di mo bigbigin nga nagturpos ka sa jay. Sabi di ka umay. Adot pa ka kubi kumak nga road. Agsumapa ka ito yung tundumdeng umiso ti panawin. Kinunak mano. Si kamat. Kurni kamat kayam. Pamagusto kamat May iliw kami kang ka. Siyempre, get together party. Agigita tayo kakaeskolaan. Nagkakaredwaran. Kinunan ni Susan. Tinawagan mi ni Lisette. Dahil di balikturyan tayo. Madang mga agbasbasa di Ateneo University, Manila. Muawa. Dahil di balikturyan tayo. Agbasbasa di Ateneo University. Uy! Oh my God, matanda. Inayon ni Susan Manong. Dinamag ni Susan ket na igit. Dinamag ko kunak kuma. Dinamag ko ani Susan Manong Nemi ket na igit nga aktivista sa diya pagadalan. Wen Manong. Damag ko kanagdi. Ani Susan ket na igit nga aktivista sa diya pagadalan. Nakita ti minsan iti telebisyon nga ABS-CBN ken GMA. Nga dadagito iti may nga lugar nga agrarally. Agpukpukaw iti kalsada. Kaya dadagitay bandaritas wenno placard nga mangipeksa iti arungaing dagiti estudyante ken na mangmangged. Narana iti anong name iti panagdiskurso. Narana iti panagdiskurso tagda mga presidente iti suna. Teko na the State of the Nation address ti presidente. Sa balit na sumok ni Lisette, panong naming. Huwain, te balituryan mi idi. Sa balit na sumok na. Nasirib, ngem naalukoy na iti adda, iti bakad nikid nga puwersa. Tapno agbalin nga frontline ti NPA. Sayang. Ti New People's Army manong, agbalin nga frontline. Nalabit nga saan nga amo, dagiti rakel na ti kasasaad ni Lisette. Sayang ti kaadda, ti pre-belihyo na ngagbasa. Sayang ti busbusan na manong nemi akwarta kagadal. No dadailan deta nga baluktot nga ideolohiya. Masyana keng kuana. Nga awan ti maramid ko manong. Masyana keng kuana nga awan ti maramid ko. Sa balit kasasaad ko. Kayat ko ti makaadal manong nemi. Kari di ka gundaway manong nemi na minsan nga nagsakit ni tatang ket ni ospital ni inang. Matanagan kami di manong. Susapo. No kasano nga, kaano nga masapol ko ti. Nananay nga suportar ni tatang. So mati pa nagsakit na. Kasanon ti pa nagtalon. Kasanon ti pa nagtalon na masakit mati ni tatang. Iti pa nagtalon na kinitsulain ti puonan mi, iti pa pagbiyagan mi, iti regtagan sa lunat ni tatang. Nalabit, mabanog, ken na maritidir, gapoy tirigat. Manong nemi mabanog ken maritirir, itirigat ni tatang. So nga nagsakit. Hagasam manong nemi tilak amin na nga pudot, no kasta nga mapanititalon. Ken tila miis no panawan tinapnip. Ayem, nagyaman kami iti Diyos manong nemi ta saan nga nagbayag iti ospital. Ngam dakkel latamat nga gastusan. Kabilitan nga napan ng imbaga nga ti utangen ni inang manong nemi kada Mr. Serrano ti apo mi ti talon. Bayadan minto no adda maapit ko namin. Ti adat na ken rigat iti panagsakit ni tatang. Manong nemi, ipagel wano iparit pailaing ti doktor nga agtrabaho iti taltalon, nakaw. Nga kasapulan nga no, tiranay ken naunday nga panaginana, tapno saan nga mapasublian nga agsakit.
Kas naman nung nami ti rekomendasyon ti doktor, di kat kapilitan ang komita ni inang ti agtrabaho ti talon. Puro tinandanan idin ti arami di ti talon manong. Tadi maten na may pasdek ni inang ti tumulong. Ni maten tatang ti asikasuan na iti balay mi. Tamasansan ko no manong nami nga agulaw at ti maod nga high blood na. Talaga manong nemi nga narigat ang naragsak ti biyag ni Manalon. Narigat no dumteng ti sakit ta sa amin nga masukat ti daga kasta ni tatang manong. Abusta nga umina ti abuno nga usaren nangina pa ti gasolina ket nadumapay kas kangina ti panangdan kadagiti agtrabaho. Ngem anusan tanyang arud ket masakit bet di tatang. Kapilitan manen manong nemi nga napannaglako ni inang itinateng sa ditsandaan na dumaduma ti taglako na. Pasare mangala kadagiti kamanukan. Dagiti native nga manok-manok tumiliw. Pananturipeten di payak na kendi saka na. Gala pa kadagiti native nga itlog. I-train na nga inayon nga ilako na manong. Uwan manong, kumporme la, tada nga panintabuan ako nada. Panintabuan. Datay tila kumporme dito tayo ada nga pasintabu. Datay pagpataudan ti sintabo. Iso pa nga usaribing nga kapsat nga basa manong. Maupayak idin nga agadal numuna ta dago idi ti may kapatan nga tawan iti Kolehiyo 4th year college akon. Agturpusak to. Makatawan laeng tap numalpas ti kurso. Sakit dimteng ti suot ti biyag ti pamilyami masaksakit ni tatang. Naimbag manong nemi tarakitak iti pablahak ti DOST, ti Department of Science and Technology, nga dagayang programa ti bisina daytoy nga scholarship program nga agpahay ka dagiti agad-adal nga nakurapay kan less opportunity ako nada ket pinadas ko manong naimi ti nag-examen ket sinapud manong na ipasak manong naimi datang examination ket na libre ti tuition fee ket dapayan allowance ko manong nalaganan ti riknak ngem ni ading ko ti kapsat ko manong nemi sa anin na simrek iti kolehiyo. Hampay lang ading ko makaturpusak ton si kantumat ti mangituloy ko na. Nagsarding palaeng ni ading ko dagturpus iti high school. Tamarigatan na tatang kiniina nga mangisakad kada kaming aggedan nga agadal ti kolehiyo manong. Pagyamanin may unay kini Apo Diyos ta inut bet lang nga nagsubli ni tatang na pasubli na ti pigsana. Kaya idi agangay, nagsublimot lang ti sigod nga aramid na ititaltalon, balik talon manong. Nasayat unay met manong nemi, nasayat met unay ti municipal government, o na ti LGO, ti local government unit, ngayon douluan ni Mayor Miidi, taada rin iti programa nga makatulong ka rin iti Manalon. Kas kuma iti rice subsidy, libre nga kagamitan ti panagtalon, agas iti panagpadanom, water pump, host fertilizer, insecticide, kanda duwa pa nga sapulan iti talon. Kat nukas nga panawan ti panagtalon ti tabako, ada ited ti gobyerno nga tulong assistance, kasi daggapo iti RA 61, the excess tax iti tabako agasla agsubli a porsyento a benepisyo ket agsagrap man laeng digiti kas kada kami nga Manalon kas proponent beneficiaries ada digiti kas subsidy ken nadu pa yung pagimbagan manon naming nga masagrap kas ti kasasaad mi manong tumultulong kami iti gobyerno, tumultulong met ti gobyerno kada kami. Kadakkel tinaitulong na kada kami da itangabanag. Dakkel met tinapaglakwan datatang kiniinang ti tabako.
No adagasat, kas kumatay first class nga tabako, kat nangina ti per kilo, pinulo ribo, uno sumurok sa nga ribo a pisos, ti matgadan, iti harvest ti tabako manong. Kaya't nagito, itinusar ko pa nga nagbasa. Kaya oray ni ading ko, na ituloy na matlang na nagbasa ti kolehiyo. Nangala idin ti Bachelor of Science and Secondary Education, tarapap naman nung name iti agbalin nga maestra. Ingayad ko namin pinsan ti agadal, siyempre, no napasunek ti panagadal mo, adamat magunod alibliwa iti masakbayan. Kasta ti agadal mano, basa-basa, surat-surat, kat agsukisok, ag-research ka, na nga to ti maalak ka rin iti exam ko, kaaduan na perfect ti quizzes, ken long-term examination. Saan ko panangibag-og, saan ko panangibagkat, tuwan panangibagot, iti bukod ko nga tugaw manong. Amom ka di manong naimya kasla, gil-gil tong iti adda ti silid ko, iti pagkasiraan. Fine. Tikada manong naimi na kiti habit kong agbasa. Kunak na ito, itaado manong naimi na kiti ipaskil ko nga sinurat wano writing materials nga pagsanayak nga ag-review. Manong naimi. Ipagkit ko itididing ti silid ko. Tano, adda makitkitak. No makitkitak na ito ay agbalindang pamilyar o no pamilyar iti utek ko. Taore no agit edak nakamulagadak. Kitak na kita nakasurat ding kaslaglatag review. Mangipalagip kanya. Huwan manong naimi kas kumakadagiti symbols of elements kas iti zinc, cyan, magnesium, Mg, iron, Fe, copper, Co. Ken dadumapay nga formal nga mathematics kas iti integration ken dadumapay. Huwan manong naimi. Salsaluyutek dagiti subject ko. I mean, I really done good and excellent. Kas kumati subject nga pharmacology, pharmacology, chemistry, physics, mathematics, kenda dumapay. Huwin. Ibagbagag amin digito ita iso ti kinapudno. No kayat iti agadal, rumbeng ipamaysa, saan nga aling-aling, and I deserve it. Dagito iti nagitunta kaniyak manong nemi nakagunod iti nga nga pwesto iti academic. Nangronakit na siya ti inak panag-on, na siya ti panag-on-job training ko ijaya Pulilan, Bulacan. Nagsanay tayo manong nagsanayak manong nemi dakkel nga kanalatak nga laboratorio ti ken pabrika ti agas. Manong nemi. Hagigagdimteng ti kinapudno. Resulta ti amin na padagan anos ken laing ko. Nagturpo sa kakasuma cum laude manong nemi. Ket kastungon iti ragsak datatan kiniinang. Tumukli sa dilangit ti ragsak ko manong nemi. Nakaimbag unay ti Diyos kanyak. Karagyaman ak unay ken kuhana. Anong nemi? Halagip ko na graduharak ti high school. Arig na manong nemi nga daak iti kutit. Siyak ti kalalaingan ngim awag ka din tinagunod ko orator mention la ko ma. Ngayon di pasadek ko manong nemi nga nagbasa ti kolehiyo summa cum laude ak manong nga nagturpus. Kit sa sinutisan nga maragsakan. Naragsak din naganak kanyak kakabsat ko kaya naging kakabagyak. Ibang panakkeldak manong nemi. Aramid pa kagitahan no dakan ti college ko na ka. Imbas na ko tinag-review para ti board examination. Kaya nairwar ko. Addaak iti top 10 iti listaan di kiti rinibo nga nag-examen iti pharmacy manong nemi. Nakastrek iti trabaho. Umuna nga nagtrabaho ak
iti Mercury Drugs Company. Sa idiadan makatawen imangkarak iti Watson Company. Wen, ngimato ti posisyon ko nang rugi iti ordinaryo nga posisyon ko kas pharmacist attendant, sa supervisor, sa nag-store manager, malaksid gadakkel ti sweldo, adu ti benepisyo. Sa idi napili ti area ti Lawag branch, ti Imatunak nga branch, kapintasan iti performance ti entero nga pagilian. Kas dito'y pure gold Lawag, dito'y ti base iti area ti business ti Watson. Kat nakaawat ak ti award certificate kas pamadalyaw manong nimi. Siyempre, at apay award ko nga out of nation. Mapanagpasyar sa Dibalasyo tao, tayo kunada nga tour visit. Kasta, ti kinapindas ti benepisyo. Manong nemi. Nagturpusak lang aruden. Napanunod ko tagbasa pa'y. Kadiraping ko tagbasa. Iti kursok nga medisina. Kaya agangay manong nemi na turpus ko ti kursok nga medisina. Kaya nagabruda kalpasan na naturpus ko met, nakaturpus met ni ading ko iti kurso na. Kaya habang sursuro iti lugar mi. Kasta manong nemi ti kinaimbag ni Apo Diyos kada kami. Kaya gapu ka na gito'y ka blessings. Manong nemi. In karikon iti komunidad para iti itutulong. Idi makaornong kami ngagkapsat, gimatang kami ti gudwa ti dagop ti 10 nga hektarya at talunen datatang kiniinang. Wen manong, ginatang mi ti kagudwa ti talunen da inang kiniamang. Sa nangipondar kami manong nemi Raquel nga balay, binalayo mi di disigod nga pondar datatang kiniinang nga balay. Bimalay kam ti dakdakkel ka na pimpintas manong. Nabardas ti pa naglabas ti panawen kasta ti pa nagtayek ti biyag. Adu nga anos, adu nga rigat, adu nga panubok ken karit. Ngem kaasin na po Diyos, naibturan mi, ken nalasatan mi amin digitoy. Gapo ti bendisyon ken panarabay, ti Diyos ama nakabilin ti amin. Manong nemi, naminsan nga imayak nagbakasyon dito'y Pilipinas. Kat ta pinasardak dagiti bats ko ti high school. Inawis dak mamit laing manin nga umatender ti alumni homecoming iti alma mater nga nagbasaan mi. Siyempre, no ididamo ket sandak nga naawis itan panawen. Kaili ko met ti eskwela nga nagbasaak. Kailiw kumet manong nemi dagiti bats ko. Ngem adda nagintek iti isip ko. Adda nga tapay dagiti maestrami. Nagmestrian mi idi. Nalabit awanen dagitoy tabumakot ken rumbeng agretiro dan iti serbisyo. Ken kaadda nagkismay nga nang kudot iti pusok. Yung apagbiit lang dahi tamanong. Malagip ko. Sabi nga sang idi nga siyak di nagbaligtoryan. Nagloko dan. Ngayon awanan ti sugat iti pusok manong. Awanan ti gurak. Nagarila ati ayat iti pusok. Nagarila ket karod itan ti ayat iti pusok. No saan nga napasamak idi nga panakapaay ko nalabit iso dagitoy ti faktor wenno rason nga nangitunda kanyak iti balay. Nagbalin nga kahit kanyak dedi saan ko panagbaligtoryan. Iso nga nagunod ko ti kinasuma cum laude kanda dumapay nga nagunod ko nga balay. Naangay manong namit activities ti alumni homecoming iti daytang aldaw naangay iti Eucharistia o Misa, Thanksgiving Mass. Sa kalpasad daytoy nagmotorcade parade around the town proper.
Sa kalpasan na napang kami naglans, kadigiti kakadwami abats, naragsak, pinadamag, istorya, nga umatiperper, narignak din ang laos manong name kay na isang sangayan nga ragsak, agasem. At darigiti nagbalin, a professional, kas iti accountant, engineer, teacher, businessman, businesswoman, kanda dumapay. Nga madamat saan nga nakapagtuloy nga nagadal. At nasapa nga nag-asawa, syempre, at tricycle driver, construction worker, housewife, tagibalay, kaya damat nag-abroad, ngayon no pa isang kami agpapada, tinagtang akasasad, naragsak ti tunggal maysa. We feel happy together. Kasla agsubli tirik na, hindi kinagtutubo mi. When high school life, ako na damanong. Ado nga istorya, nagduduma padas ti biyag, ada nagsinang, ada anti asawa, single parent, ada nabalo, kaya damaten na nagpakada iti dito nga biyag, kasta tila nga ti biyag, iti intablado anong. When? Karabian na naangay ti highlight, ti acquaintancy program, jakim pagrup nga surpresaan dak, ti organization manong. Nangurgasara ito dahita nga alumni period. Kat pinadayawan dak, akas most special alumni member, gapo kano iti nesang-sangan nga padas, ken kurso nga nairing Pasko. Kas may nga doktor, ken balikbayan, ken ti panaka balbaliw, ti kasasaad, ti panagbiag, ti pamilya, ang nagtaudan. Iti kinamanalon, aging ga iti adda, akasasaad. Kasta ka naman nung nimi ti nagibasaranda, anang pili kanyak, tapno may kariak, kan deservak, iti data nga commendation, pamadayaw, manong nimi. When? Inawat ko ti certification of appreciation itin tablado. Kaya di met lang ang lugar manong nemi. Di intablado pa'y laeng idi. Iti eskwela nga nagraduaran mi. Iti high school. Iti na itang intablado anong naming inawat ko ti certificate of appreciation. Kaya di maitad kanyak ti akem nga panagsarita. Kinunak ti kastoy. Thank you for this commendation, my fellow batchmate and loving alumni. It is a great and honor to be with you tonight. This precious and happiest momentum. We bind together with unity and love, with purpose and mission. I would like to express my gratitude and love to everyone. I'm happy to say thanks to our beloved alma mater. And thank you to our Lord for blessings. Napanayag manong nemi di kito itintablado ngayon in diskurso. And I remember ngimsan kun ngim balikas data. I remember during the time ngisutin tayo di panagturpos. Ngisutin ang rugyan itin tayo panagsukisok idimso nga dana tibiyag. Dahito yung tablado reminds me a more meaningful. So I suggest to the body of our organization, I'm appealing to you, to every one of us, nga papintasan tayo dahito yung tablado. Kahit kumakakabsat, magilatang tayo tipundo para ti covered court. Para iti covered court dahito eh. Instead nga nakatiwangwang latan iti langit. Magidonarak iti basit nga kandidat para iti seed money.
Ang rugyan nga mausar to, iti pa nakaaramid ti roping na ito'y. Kari-kari nga nayunak tupay ito mairugin ti project. And we will sustain. Kaya titinulong tayo nga magkita ti mayat nga mangidonari ti kwarta. Ag-solicit tayo kadagita dati abroad nga batch tayo kan members. Kinunak manong name di kita nga maitay tayo tirignak. Kaya di buwaba akon itindablado. Na idumduma unay tirignak. Kahit may samaysa nga mga lamano kanyat. Linidrid ko ti tumreng maluwak, tears of joy, ako nada, manong name. Na hindi tinapasamak manong name. Kaya di nga alumni. Ngay atendar kon. Kaya di matlangin tablado. Na nagtakderan, di kita agturpos ini ti high school. Kaya di pa yung tablado manong name. Nakaitadan ka dagiti pamadayaw. Dagiti awardis ngawan apulos tinagunod ko. Ngem kadedi manong nemi nga pa nagdiskursok kada tayong tablado. Kasla nagunod kunti amin-amin nga binukbukudan. Kad ingkarik, kad dede akarik manong tinungpal ko. Sa balitan tilanga day tangen tablado. Saanen nga nakatoyang-yang. Inlago namin pinsan dagiti agserrano ti daga nga taltalunen data tang kiniinang ket pinasublat mi karikiti mayat nga agtalon. Lumakayen ken bumaketen di Raquel kumanong nemi ket rumbeng nga ginanadameten. Nagasawa ket kapadak metlang nga doktor ni Brian. Adanduan nga bunga mi da Michael kini Sigrid. Da Michael kini Sigrid. Nakaipundar kami manang name nga gasawa iti private hospital ket nagserbi para iti masa. Agpaiso nga private hospital dito. Ngem nalakaad ti bills asingeren kadagiti umayag pasyente. Da na isang rat nga para kadagitay kaaduan nga umili na saan da makaya kadagiti nanginang hospital. Nang runa kadagiti nakurapay siyempre. Dagitay ko nada nga lowest level. Idi agbayag na ipalawa sa nagbalinan nga korporasyon hospital. Ngamda kami nga gasawa manong name iti kadaklan iti share of stocks. Kamo dyan na manong name agaman nagtianos mo nga nang ibang sa dito ito nga pagkasalitahan iti biyag ko. Kaya't hopefully, nakaibati akmat iti adal ken pagsarmingan iti biyag, tekunada iti pagsasao, no adda panaganos ken panagiptor, nagmagteng ken magunod ti balegi. Ipaay tinamarso ti parabor ken bendisyon. Diyos dagninan. More power to your program and to your family manong nemi. Tuy nga radagyaman nga paghayam mo, Rosana, iti Ilocos Norte. Iti panang isurat, ken panangurnos ni Saldi Codal, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Papagayam kayong kagaroon ng ikan, dahil pagkasalitaan ni Rosana, na napoluan iti summa cum laude, ket dahil nga pagkasalitaan, dahil pagkasalikat insurat ni Saldi Codal. Iti kalman lang, padaanan nyo na yung iti KSK, uno KIK problem of the day. Salamat po, itan-anos yung ag-buy-buya, ag-share, ag-comment. Salamat. Kadigit sponsors tayo, sabay kumanta, at dapat kita may inayin ng sponsors. Dapat nagtultuloy ti programa tayo dito in Nemer Studio. Salamat po, salamat.